Witam wszystkie panie i panów, ja jestem Niklaus, a to jest mój sprzęt sfinansowany nie został mi zasponsorowany przez firmę MSI, ani przez Intela, kupiłem go z własnych ciężko zarobionych pieniędzy. No i kupiłem sobie taką płytę główną, tutaj jak widać ona jest tutaj 4 BIOSy ma i jak ją zainstaluję to będę mi robić rajdy na live'ach i w ogóle co tu jeszcze takiego, że wspiera small businessy, to znaczy, że z Unii Europejskiej chyba dotacje dostanę jak ją zamontuję czy coś takiego. No jest matka płyta Z97 PC matę, nie wiem czy to chodzi o to, że jakąś matę tam dodają, może taneczną. Zobaczmy co tutaj mamy z tyłu. Pełno jakichś skomplikowanych Military Class 4, czyli to jest w sumie można nawet powiedzieć wojskowa płyta główna. Tu dostanę boosty, tu jest w ogóle ciekawe, bo tu jest napisane, że dostanę trzeci monitor razem z tą płytą, mamy już dwa, nie wiem gdzie dam ten trzeci, no ale spoko. I że będę miał wszystkie filmy w 4K Ultra HD, no myślę, że dobrze to rozumiem. I jakieś te protection, że mogę na nią wylewać wodę i wszystko z nią będzie dobrze. No i taki procesor, tutaj jest taka buzia na nim namalowana. Intel Core i7 40, nigdy nie pamiętam tego modelu. Czekajcie, jest tutaj gdzieś w ogóle jaki to jest model? 4790K. No tutaj jest w różnych językach, ponoć dobry, konsultowałem się ze specjalistami, myślę, że będzie mi to dobrze służyło do streamingu, do grania, do montowania. Tutaj mam takie pasty z Cooler Mastera, jedno mi się zostało, trochę mam jeszcze z czego to jest, Silentium PC, mam nadzieję, że się nie zeschły. Dobra, zobaczmy jeszcze co tutaj mamy we wnętrzu. Dajcie łapkę w górę, żeby tam była płyta główna w środku faktycznie. Tam. Nie wiem, to płyta? Coś tam jest takiego, co przypomina płytę. Nie no dobra, jest płyta, jest fajnie zabezpieczona. Tutaj jeszcze dostałem jakieś, ona spocznie na mych kolanach. Tutaj są jakieś ciulstwa. Ale gdzie ta mata do tańczenia? No dobra, nieważne. No i takie rzeczy sobie kupiłem, zapłaciłem za te dwa sprzęciki 2000 bez 50 zł. No i co? Moi drodzy, zaraz zjawi się tutaj drugi Janusz Technologii, czyli, dobra, już tego nie zamknę, czyli Miłosz i będziemy to montować. No to życzcie nam powodzenia. Aha, jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem. Jeszcze mam taki dysk SSD 250 GB, to na nim sobie postawię system i zainstaluję te gołe baby, żeby mi się szybciej odtwarzały i słyszałem, że jak się gołe baby na dysku SSD zainstaluje, to się szybciej rozbierają. No, także w ogóle dzięki Łukasz, pozdro dla kumatych, dzięki Łukasz za dysk. No to, co ja mogę powiedzieć? Daria, zrób proszę ujęcie na komputer. To jest mój komputer, moi drodzy, znajduje się obecnie w nim płyta, nie wiem w sumie jak się nazywa, procesor i5-2400, chłodzenie takie fajne Fortis 2, one wiadomo zostanie, ramy też zostaną, karta GTX 970, zasilacz Corsair 650 W, dysk bodaj 600 GB WD Blue, domontujemy też tutaj 250 GB, ale to jeszcze będziecie widzieć. No i co moi drodzy, tutaj mamy narzędzia tego i zabieramy się do roboty. Moi Państwo, ja Wam teraz powiem jakie wykonujemy procedury. Karta poszła raus, teraz odpinamy kable, no wszystkie w sumie po kolei, kolejność dowolna. Następnie usuniemy to gówno i co to było? Co, jak to chyba niepotrzebne było. No generalnie wywalamy wszystko, montujemy nową płytę i wszystko zakładamy i to tyle. Moi drodzy, płyta obecna, znaczy w zasadzie już można powiedzieć była, płyta obecna, czyli przyszła i no co mogę powiedzieć, kto mówi, że rozmiar nie ma znaczenia, to chyba ma małego, znaczy małą płytę. To moi drodzy, otwieramy proca, tutaj dali nam coś takiego, no to jest do wydupcenia, mi to jest niepotrzebne, bo ja mam lepszy. W zasadzie chodzi mi o to, i właśnie na to poszło, moi drodzy, 1600 zł polskich. Czy się opłacało? No to już jest kwestia sporna. Książeczkę dali do poczytania na straczu, zaklejoną. Panie, panowie,
Są różne szkoły nakładania pasty. Można byle jak, można po rantach, można do środka. No nie wiem, ja dam jak uważam. Rozprowadzać też można różnie. Szpatułką, pędzlem, nie wiem, szczotką do zębów. Jak tam kto woli. Ja preferuję metody tradycyjne, czyli, moi drodzy, palcem. Tylko potem tego palca nie oblizywać. Chociaż może się to wydawać kuszące. To pasta, którą ja stosuję, była dołączona do chłodzenia. Jeszcze kurwa. Była dołączona do do chłodzenia Fortis 2. Powiem tak, nie żałujcie tej pasty, ale bez przesady. Czyli generalnie sami musicie dojść do tego, ile jej trzeba dać. Pamiętajcie, że jak to się przyciśnie, to trochę jej może wyleźć po bokach, także no nie szalejcie. No, byłoby. Moi drodzy, proc siedzi, te łone do schłodzenia są, ram siedzi, niebieski do niebieskiego, powinno działać. Raport sytuacyjny, Fortis 2 zamontowane. Pierwszy raz w sumie w dobrą stronę, bo jak pamiętacie, na poprzedniej płycie nie można było tego zamontować po bożemu, bo była za mała. Teraz powinno być lepiej. Uwaga, unboxing dysku SSD. Pam, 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 pam. No i chuj. No i po sprawie. To jest, moi drodzy, dysk SSD firmy Crucial. 250 giga wymiarowo, no taki baton. O, attention, observe pre-ejac... Co? Aha, precaution, a ja pre-ejaculation. Raport sytuacyjny. Mogę powiedzieć, sam telewizor. Mogę powiedzieć bez kozery, że komputer już w zasadzie działa, już jeszcze nie. Moi drodzy, pięknie, jak widać, przydało się takie dupne biurko. Można teraz na nim postawić kompa i tu działać. Widzicie wszystko tak, jak to powinno być. Znaczy, mam wrażenie, że jak wejdę na YouTube'a, to się dowiem, że coś tu jest jednak źle podpięte. Ale jebem na to. Niby wszystko podpięte. To wiem, że burdel w kablach, tam nie srajcie się w komentarzach. Pierwsze próbne odpalenie. Daria, ciś knefel. Ten? Ciś. Kurwa, działa. Światełko się świeci. Ej, ale coś na czerwono się świeci. To... Aha. Dobra, cięcie. Moje państwo, po godzinie, a chuj, nieważne. Po obadaniu sprawy, zadaniu pytania wielu specjalistom okazało się, że te dwa pierwsze sloty RAMu są zjebane. Otóż pokażę wam rysunek koncepcyjny. Drogą prób i błędów to jest niebieskie, czarne, niebieskie. Dwójka to jest jedna kość RAMu, jedynka, druga. W takich kombinacjach działa, w takich już nie. Także no, jak gołym okiem widać, dwa pierwsze sloty RAMu są zjebane. No cóż, to widzimy się za, mam nadzieję, że nie super późno. Drodzy moi, komputer mój obecnie prezentuje się w ten sposób. Minęły 4 dni od kiedy ostatnio się widzieliśmy. Ja się właśnie obudziłem i zaraz jadę po drugą płytę główną. O Boże. Trzymajcie kciuki. W sumie jak to oglądacie, to już jest złożony, ale i tak trzymajcie kciuki. Działa! Działa! Nareszcie działa! Nie piszcie mi, kurwa, że tu jest burdel w kablach, bo ja to wszystko zaraz uporządkuję. No i wreszcie mogłem, moi drodzy, zainstalować chłodzenie normalnie. Wszystko pięknie śmiga. Teraz szybka aktualizacja sprzętowa i to będzie filmik a propos jaki sprzęt posiadam, bo się troszkę pozmieniało. Także teraz mamy płytę, gdzieś tu jest pudełko, o tutaj mam taką płytę główną MSI Z97, do tego mam tam procesor, jest tam jakaś pudełko z prosta? Albo tu? A, tutaj jest, dobra. Procesor mamy taki Intel i7 4790K, niekręcony. Ramy mam te co były, chłodzenie jest Fortis 2. Co się jeszcze zmieniło? Mam nowy fotel, elegancki fotel prezesa. Mam nowe biurko, w zasadzie to nie jest biurko, tylko to jest stół taki duży, że tu mogę, jak wcześniej tu już stało po 3 kubki, to teraz będę mógł flachy gorzoły tutaj stawiać całe. No i zmieniła się kamerka, jest to kamerka od Logitecha,
Kurde, zapomniałem w sumie modelu z tego wszystkiego. C920 bodaj. W ogóle cały opis sprzętu będzie w opisie i tak pod filmem, jeżeli by się komuś nie chciało oglądać. No, także Janusze Technologii tutaj podołali, płyta główna wymieniona, elegancko działa. Mam nadzieję, że jeszcze podziała. Aha, no i jeszcze zmienił się dysk. O tyle, że dodałem sobie taki, tutaj właśnie już o tym mówiłem, ale dysk jest SSD 250 GB, także na tym zaraz pójdzie system, będzie robiony format i to tyle. Moi drodzy, działa, łapka w górę, sub, polecam Facebooka i tak dalej. Trzymajcie się, elo 320.